Gele berkait kandak nong kedua ko dari Bang Boi ndak jam protes di lo kampus ya. Lagunya Kamang Bakayu. Kandak siang. Boi. Oh, mondoa. Mondoa awak. Ya, di mana-mana bak klasik lagu itu Bang Boi. Iya. Sepengetahuan kami wah ya, bak klasik itu. Ndak kalau pakai organ wak pulang lah. Itu Kamang Bak organ mondo ya. Sasudeko kami tunggu juga ndaman sanak jo lagu berikut ansasio di lambek karate jo pena ndak jalan lo kami bacakannya melalui jurmudi. Abang David. Di Beko ya. Tolong tambah vokal. Malang ko indah tuanay na dindigin oy amay ta abadun sana tompang nan kanduang tuanay oh lala oy amay oy lengapulo Kanduang atagama alalay latuanay dinilay bajawe kami tagamang olalay olatuanay narisay ay lapesa jo karam dendinyo la dendinyo Allah tuan ay la dendinyo ay di manyo kini kanda nasa mohon tuana nyendang jiwa tuana lain nyora lakan dua ngoy lalai silu aku
pada kamalalang kama oi oi lari saulai lalai oi kadibau cairan dinyo lalai oi oi ladan dinyo lalai oi lari saulai sima agana de awangan yang mau tua noi amau penan macam bangsa ebaras orang kampung oi tua noi noi penan majeso bang boy tanang-tanang lain semolga kapa marapek kabuaru batanang-tanang du sanak netiga nai onda bio bang boy pulang beko ya jadi ya abang saya kalau ya terima kasih bang boy. Oke lanjut sana boleh Pak Son. biarlah bau jani nama oi ari malam ari mayo kini olayo oi de mancan ya mai patuhan oi maranca sabada ulur sana oi to padangan tiang dilinoi di mari Yalah kita tinggalkan ke lagu Kamang Bakayu sakit tu beri baca kadang baru bumpuk kita lihat pandangan kita bertalingkuk